Klingelingeling, klingelingeling, hier kommt der Eiermann. Et si Walen hei zu Lëtzebuerg. Woohoo! D'ganzt Land spillt verréckt. Ech och. An d'Kathedral an de Männchen, dee mat de Glacke spillt, och. Mäi Kameramann, de Steven, an ech, mir hu lo säit zwee ganzer Deeg näischt giess. Dofir profitéiere mär natierlech elo vun deene sëllege Parteifester duerch d'ganz Land fir elo Gedrénks a Bouf! Steven, komm mär ginn! Mir sinn elo ënnert de Stäiler, wou jo bekanntlech d'Parteifest vun de Piraten ass. Hei ass awer guer keen. Déi sëtze bestëmmt alleguerten heem virun der Tëlee a kucke Pirates of the Caribbean. Hei hannendrun feiert bekanntlech csv. Eisen Optrëtt do war ganz kuerz, no 5 Minutten hu se eis nämlech erausgehäit. Hei ass d'Bud voll. Goe mer lecker kucken, wat et z'iesse gëtt. Vous aussi, vous êtes venu pour la bouffe? Oui. Gëtt et da bei der DP, gëtt et do nëmmen ze drénke bei der Drénkpartei oder gëtt hei och eppes z'iessen? Dat ass schon alles fort. Ech kommen och ze spéit. Nee, elo seriö elo. Nee, et ass näischt méi do. Mär komme just ze spéit. Mä dat ass kee Problem, där kennt jo nach bestëmmt genuch Waasser drénken an fënnt bestëmmt ëmmer e Cornichon oder iergendeppes esou fir z'iessen. Ech hat net gemengt, dass ech esou vill Applaus giff kréien. Et sinn awer e puer Leit, déi Bands Club kucken. Je fais quoi là maintenant? Bah, tu peux te démonter à la bière si tu veux. Sounds like a plan. Comptoir. Comptoir, comptoir, deux bières. Näischt ze drénken do also? Nee. Do starren se alleguerte wéi gespaant op dee Moniteur. Dat ass am Fong déi Geleegenheet, fir sech elo iwwer Buffier ze man. Ah, ma voilà, wat hu mer dann hei? Eng Kornischongszalot, hei Rode Bidde, Fajitas, Rode Bidde, Kornischongszalot. Nëmmen dat nämmlecht hei. DP, déi haten näischt méi, bei der csv, do hunn se eis erausgehäit. Merde, dann sidd der hei mengen ech besser. Hei si mer wëllkomm, Steven. Oh nee, bass du geckeg? Ech hunn eppes z'iessen, géi mat dengem Wäin. Voilà, mä mir ginn eis da lo an den Exit no 7 an d'Carré Rotonde. An hei ass och schonn Iessen. Ja quoi comme bouffe? Pardon? Eh, une che sotte a sta lasagna, a lasagna in Italien, wann s du mëss en Béchamel an déi Zooss, da gëss du gekäppt. Zweemol. D'Madame huet nämlech gesot, Du Idiot! Nee, et war net Idiot. Du Kallef do! Du Kallef do! Mir hunn dech an der Tëlee gesinn, du waars bei der DP, dat geet jo guer net. Nee, nee, dat hunn ech geduecht, dat muss dem Raoul awer soen, well dat ass absolut den No-Go. Déi halen sech iwwerall an all Bezierk ëm déi 3 Prozent. Déi Gréng Fuck it, dann komm mir hunn eppes ze kommen drénke op sichen. 9,8 Prozent. Rekapitulatif, De beschte Béier an déi bescht Atmosphär, DP. Do ween am schnellsten an am beschten erausgehäit gëtt, csv. Déi beschte Buff, adr. An déi flottste Meedecher, LSAP. Sou, a lo gëtt et Zäit fir den Nightlife unzeruffen. Zeréck bei dech, Ben.